Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit maannakkut piareerpugut semifinalip aappaata aallakaatinnissaanut piareerluta, tassa illup iluani arsaannermi futsalimi inersimasut pissartanngorniunneranni semifinalimi siullermi I-69 UB-68-imut ajugaareersoq maannakkut Nuumminngaanneersut timersoqatigiiffik Nuuk taartunik atisaqartut unammissavaat GSS Qaqortunik kiateqartut. Massakkut taagorneqarput inersuarmi, timersortarfissuarmi. Nuummiut arsartussaat tassaapput Arnaalut Møller, Laila Platou, Ungaaq Amundsen, Nanu Nina Reimer, Nivi Lemvig, Ida Julia Andersen, Anna Borup Egede, Victoria Blak, Lisa Møller Lund, Karo Dahl, Tupaarnaq Evaldsen, Aaqa Markussen, Inni Kleist, Ane Mette Brobergilu. Sungiusaasorivaat Aili Pedersen, Nassumik ikiortigivaat Lisa Lind, John Thorsen aamma ungataata tungaani ikiuuttunut ilaalluni. GSS-ip arsartui Nunu Maria Lukassen, Andrea Heilmann, Ilona Olsen Lennert, Carla Kam, Ulla Kleist, Josefine Gadegaard, Nivi Berthelsen, Nivi Fly, Panu P. Grønvold, Pilunnguaq Broberg, Ivana Mølgaard, kiisalu Najaja Lyberth, Maannguaq Pedersenilu. Sungiusaasorivaat Peter Hardenberg Davidsen, Nassumik ikiortigivaa Ane Sofiannguaq Frederiksen. Uani unamminermi dommeriusussat qiterliullutik nikorfapput. Dommeriussaaq ussersortoq Daniel Jakobsen, ikiortigissavaa Allan Eriksen, sinaatungaani nakkutilliisoq Rasmus Johansen. Yes. Inissisimaffimminnik maannakkut paarlaatissapput. Taanna naammassereeriarpassuk taava. Tassa semifinali aallartissaaq. Takussavarput una semifinali qanoq naligiiffiutigiumaarnersoq. Semifinalimi siullermi I-69 UB-68-imut Uummannaminngaanneersumut ajugaallualaajuppoq quleraarluni UB-68 pingasoraartoq. Ja, unammineq una pissanganarsinnaavoq, siornatigut unammillattaarnikuupput regionsmesterskabini, tassanilu NÛK ajugaanikuullutik. Kisianni aamma imaarataarsinnaavoq GSS-ikkut ajugaariataarsinnaapput aamma timersortartuugamik tamarmik, ukiut naallugu timersortartut. Kisianni aamma uani NÛK-miut arsallammaallutik. Tassa unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarneranni Nuuk puljemini ajugaasuuvoq pingasoriarluni unamminermini ajorsartinneqarani. Puljep aappaani GSS puljemini normu to-nngorput. Tassa GSS målimik ataatsimik I-69-imut ajorsalaarnikuuvoq. Ja. Taamaattumik ilimagisinnaavarput I-69 Nuuk aamma GSS imminnut naligiingaatsiartutut inissisimasut. Aamma tamarmik uku semifinalilersut paarlatsissamaateqarluarput. Aamma arsaatillaqqissunik. Suu. Paarlaatisaqarniarnikut isumagiuutissaqarluarput aamma qasujaassutsikkut inissisimalluarparput. Timersortunik malinnaasartut ilisarissajunnaarsimaat GSS-ip arsartui arlallit tassaammata assammik arsartartut aamma nunani tallani unammisartuni unammiartoqataasartut taamaattumik uani unamminermi unammineq tamakkerlugu sivitsorneqassappallu. Tassani tamaviaaginnavinnissamut arsartutigut inissisimalluartorujussuupput. Tassalu nammineq aallartippoq GSS-iulluni. Arsamik aallartitsivoq. Aatsaarluinnarlu arsap siulliuniuffiginerani GSS-ermiut arsartuisa ilaat. Uani nummer 7 taanngitsoorsimagatsigu Inaluk R. Petersen. Nummer 7-imik kiateqarpoq. Andrea Heilmann. Takanna annertoorujussuuvoq. Tassa una nammineq aallartilaaginnartoq. Soorluuna paarlanneqartariaqalersoq takanna. Anniartupilussuuvoq. Nissumi nukia patillugu anniartupilorujussuuvoq, naluara ujallumiut arlaatigullu nukimmigut annersimanersoq, kisianni pinngitsoorani paarlanneqartariaqassalluni. Arsaaffiup avataanut inissippaat, tassanilu iserpoq Ulla Kleist paarlallugu Andrea Heilmann. Unammineq 9 sekundi, 11 sekundi ingerlareertut Andrea annerluni anisariaqarsimavoq, suli anniarpasimmat taarserneqarpoq. Uani arsartuni takusinnaavagut isersimasuni Laila Platou, Karo Dahl, Arnaq Borup Egede, Victoria Black, tamarmik målmandiallu Arnaaluk Møller, tamarmik arsarnermik ilisimasaqarluartut, piginnaaneqarluartut, imminnullu nalunngilluartut isersimaqqaarput. Tassa eqqaasinnaavarput timersoqatigiiffiup Nuup arnartaasa anførerit Victoria Black siornatigut aamma Danmarkimi sikkami arsaannermi misilittagaqartuuvoq, allaat qallunaat inuusuttunik pikkorinnersiukkat akornanni arsaateqataasarneq misilittagaqarfigalugu. Taanna pissanganarpoq takussallugu uani unamminermi qanoq takutitsilluartigiumaarnersoq. Suu. Karo Dahl. Odensemi arsartareernikuuvoq Victoria Black. Silami aamma isumalerujussuulluni arsaqataasarpoq forsvaritut inissisimalluni. Uani aamma taamatut inissisimarpasippoq. Arsaq anivoq. Sinaatungaaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Ulla Kleist kingumut Ajaja Lyberthimut. Uani arsaannermi aamma GSS-ikkut Nuunu Maria Lukassen. Lukassen Ilulissaninngaanniit tikisissimavaat. Siornatigut Nuunu Maria aamma GSS-imi arsaqataasareernikuuvoq silami. Maani atuarallartilluni. Massakkut Ilulissani uternikuulluni maanga peqataajartorpoq. Sinaatungaaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Uani unamminermi aamma immikkut maluginiarneqarsinnaavoq Najaja Lyberth GSS-ininngaanniit. Tassa taanna. Assorujussuaq qasujaassutsimigut inissisimalluarpoq ukioq mannaannaanngitsoq. Suu. Ukiut arlallit pimoorutivillugu qasujaallisarneq ukkassarnerlu aallukkamiit assammik arsarnermi arnat nunanut allanut unammisartuini anføreriulluni aamma akisussaaffinni tassani tiguseqataagami taamaattumik isersimangaatsiartaraluarluni assorujussuaq qasujaappoq. Ja, akisussaaffik tassani annertoorujussuaq Najaja paarivaa. Aamma malunnartarpoq arsaq nammineq ingerlattartupilussuuaa, periarfissarsiortarluni qaangeraasarluni nammineerluni. Tassani aamma ilimanaateqarluinnaqqissaarpoq unammineq uani takugumaarput. Illuatungaani aamma Arnaq Borup Egede inuusuttuaraaraallunili aamma NÛK-mi arsaqataasarnikoq nunanut allanut aamma unammisaqattaartarnikoq inuusuttuaraannguullunilu. Tassani aamma maluginiarsinnaavarput. Måleriallaqqittupilussuugami sukkasoorujussuullunilu. Sassasittorujussuarmik GSS tikitisaqattaarpoq uani unamminerup aallartinnerani. Qeqqa suli tikinngerujukkaat arsamik tigusisuusoq siulliup tikereertarpaa. Taanna qularnanngilaq aamma unammineq sioqqullugu eqqartoreersimassagaat. Suu. Victoria Plak una arsaannermi silittagaqarluartuunermigut periarfissiissutaasunik immaqa tunniussarnerata akornusersungaatsiarnissaa una unammineq sioqqullugu GSS-ermiut eqqartugaasa ilagisimassagunarsivaat. Manumina Reimer aamma iserpoq. Tassa Manumina siornatigut I-69-imi arsaateqataasarpoq. Ukiut arlallit pissartanngorniunnermi peqataasanngereerluni ukioq manna tassa pissartanngorniunnermi peqataaqqippoq. Uani aamma tassani aamma eqqaaneqaqqissinnaavoq Manumina Reimer, Lisa Møller Lund, Ida Julialu taakkua anaananngorlaajugami aamma. Manuminalu tassani marlunnik tulleriissiinnarlugit aamma meerartaarnikuulluni. Tassa tupinnartorujussuuvoq peqataasinnaagami ullumikkut. Taamatut aamma takutitsilluarsinnaagami maligassiuivoq anaanarpassuarnut. Victoria Plak periarfissarsiorpoq, iserteriarpaa asserneqarlunilu suli aamma. Aamma. Nunu Marie. Talerpimmi isimmissinnarlugu tulliani saamimmik aamma målit uniulaaginnarlugit. Siullermik Nunu Mariap asseqqaaramiuk tullissaanilu aamma uniulaarlugu. Ukua GSS-ermiut timitik aamma tassami atorluarnissaannik ilisimalluarpaat, timersuutigisaminni aamma håndboldimi taanna nalunngilluaramikku. Arnaq Borup Egedep arsaq anisikkaa maannakkut sinatungaaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Ilona Olsen Lennert arsamik kingumut tunniussereersoq. Ajaja Lyberth isertitseriarluni misiliigaluarpoq. Isertitseriarnissaanut periarfissani imatut annertoorujussuarnik suli maannamut takunngilagut uani unamminermi målit qaninnguullattaagaluarpaat kisianni qallunaatoorlugu 100 procentinik taakku taasagaat suli takunngilagut tamarmik illersuinikkut periarfissarsiorniarnikkullu naligiittorujussuullutik una unammineq aallartippaat. Taamaappoq. Laila Platou aamma ukiuni kingullerni GM-ini takussaarpianngilaq seeqquleritsillattaanikuugami arsartaleqqinnissaa aamma målerluni iserpoq. Isertitsivoq. Karo Dahl siullermeerluni isertitsivoq. Taamaasillutik NÛK siuarput ataaseraarlutik. GSS-ikkut suli isertitsinngitsut. Minutsit tallimagajaat ingerlareersut periarfissat takkuttut amerlarujussuanngitsut ilaat. Nuumminngaanniit atorluarneqarpoq. Suu, tassa Laila ukiut arlallit peqataannginnikuuvoq kisianni ukiuni siuliini ajoqusernissani sioqqullugu arsaannermi takutitsilluartartut aamma ilagivaat. Taamaalluinnarpoq. Nunu Maria Lukassen. Periarfissarsillualaavissoraluarpoq iluatsinnaguli. Massakkut aamma isersimavoq Ungaaq NÛK-minngaanniit Amundsen. Taanna aamma ukiut kittunnguugaluarluni takutitsilluarnikooqaaq ukiut kingulliit. Una unammineq nalingaffiungaatsiarniarunarpoq arlaat arsamik tigumminerusutut suli maannamut oqaatigiuminaappoq minutsit arfinillit ingerlareersut muminnissaq sioqqullugu. Suu. Piffissaliunneqartumi. Malunnartumik NÛK-kkut utaqqimaarnerulaarput, GSS-ikkut pressernerulaarlutik. Tikivinneq ajorpaat NÛK-kkut. Sinaatungaaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Naja Lyberth periarfissarsiorpoq, Lone Maria Lukassen. Aalissi aniugaatsiarlugu. Minutsit sukkanerusuusingaramik uani unamminermi. Taamaappoq. Naligiiffigingaatsiarami. Ja. Paatsooqatigiinnermi arsaq NÛK anisippaa taamaasillutik. Nivi Lemvig aamma maannakkut isersimavoq. Yes. Nivi aamma inuusuttuaraalluni inuk tamakkerlugu nunanut allanut unammiartortunik peqataasarpoq. Arctic Winter Gamesimi aamma unammeqataanikuulluni. Aamma isertitseriarnissamut periarfissarsillualaavikkaluarput GSS-ermiut. Arnaq Borup Egede målini inississimagami annaappaa. Karo Dahl periarfissarsiorpoq unikaallariarluni qeqqanooriaraluarpaa Najajali eqquunnarlugu. Tunniussillualaavippoq aammalu periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaat arsaq nammineq siumut ingerlassinnarlugu iliminut periarfissiisilluartumik Naja Lyberth assut tunniussillualaavikkaluarpoq. Periarfissarujussuugaluarpoq. Aana Platou. Aamma. Namminneq måliminnut. Målingialluinnaqqissaarput. Teqeqquaninngaanniit maannakkut qeqqanoorussapput Lisa Møller Lund. Aamma teqeqquaninngaanneerussapput. NÛK. Taama naligiiffiutigisoq timersortarfik isiginnaartoqarsinnaasuuppat qularnanngilaq Nuummi Illorsuaq timersortarfik uani unamminermi nippassimaarfigingaatsiarsimassagaluartoq. Taamaappoq. Aamma ilisarnaatigisarpaat NÛK illersuisui nipitoorujussuusartut. NÛK-niikkallarama taanna eqqaamalluarpara. Qiimmassaataasartoq. Taakkua amigaataalaarput. Minutsit 11 sekundillu 30 missiliorlugit amigaataapput muminnissamut. Aana Platou periarfissarsiorpoq. Arsaarneqarluni Lone Maria Lukassen. Aamma dommerip nalilerpaa frisparkissasut GSS-ikkut. Frisparkertitsineq siulleq imatut. Frisparkertitsissutaasunik iliuuseqartoqakulanngilaq unamminermi ullumikkut isiginnaakkatsinni. Naja Lyberth arsamik aallartitsissaaq. Karup arsaq illersorluaraluarneratigut periarfissanik tunineqangajaat aamma. Timikkut imminnut unammilaavissartarput arsap siulliuniuffiginerani. Uani eqqaaneqarsinnaavoq Victoria Blackilu Josefinalu aamma imminnut nalunngilluaramik paareqqinnaarput. Dommerip naliliinera arsaq animmat GSS-ikkut aallartittussanngorpaat kisianni NÛK-kkut taanna isumaqatigivallaarpasinngilaat. Daniel Jakobsen ukiut arlalipparujussuit ataannartumik dommerusareerluni siornakkunni peqataarpiarunnaamigaluarami maannakkut dommerinik peqataaqqalerpoq. Ajunngivissumik Nuuk tunioraallualaavikkaluarput. Suu. Arnarpooq Egede sukkasoorujussuarmik tunigaluarpaa Victoria Black kusanartorujussuarmik. Minutsit 10 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Nuuk ataaseraqqalluni siuaqqavoq Karutaalip isertitaanik. Ida Julie Andersen. Elisa nuannarilaavippaat Ida Julie paatsaaginnaq iliuusaa. Suu. Ida Julie siornatigut volleyballertartuunikuuvoq. Tassanilu aallussinerungaatsiarnikuulluni arsarneq aatsaat ukiut arlaqanngitsut qaangiummata aallartinnikuugaa taamaakkaluartoq takutitsilluarnikooqaaq. Tassa isertingaalluinnaqqissaarpaat Naja Lyberth sakkortungaatsiartumik inissilluangajalluinnaqqissaarmagu. Teqeqquaniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Tassanilu inuusuttortaat Ivana Mølgaard aallartittussanngorpaa. Ivana aamma siornatigut Arctic Winter Gameseqataasarnikuuvoq. Tassanilu aamma takutitsilluartarnikuulluni. Unammersuarnerit tamakku maqaasinarseqqapput. Taama. Tassa siorna. Aamma Victoria Blacki arsaq tummaraa. Inuttaali qungujulaannarpoq. Nammineq nalunnginnamiuk. Kisianni naluara mianersoqqussummik taanna kinguneqartariaqarsimanersoq. Tunuaninngaanniit, suu, kisianni tunuaninngaanniit timini atungaatsiaramiuk Josefinap, taamaasilluni aamma arsaq attorpallaarnerup inuttaa attoramiuk tunuaninngaanniit, taamaammat mianersoqqussummik tunineqarpoq. Ivana Lund Mølgaard periarfissarsiorpoq. Aamma måli tunigaluarpaa Ulla Kleist. Tassa eqqartuleruttorlugit ukua Arctic Winter Gamesit allallu unammiuaarnerit kalaallit peqataaffigisagaat maqaasinarseqqapput. Suu. Ukioq 2020 Arctic Winter Games taamaatiinnarneqareersoq. Ukioq 2022 pisussaq aamma ullunigaanngitsumik kinguartinneqarnikuuvoq. Aap. Taamatuttaarlu ukioq manna Island Games tuluit qeqertaanni Guernseymi pisussaagaluartoq aamma ullunigaanngitsumik kinguartinneqarnikuulluni, taamaattumik takussavarput coronamut akiuussusersuineq nunani tamalaani sunniullualeriarpoq. Tamakku unammiuaarnerit nuannersut kalaallit misilittakkanik katersiffigilluartagaat qaqugu aallarteqqikkumaarnersut. Suu, malunnartorujussuuvoq taakkoqanngitsoq. Piumassuseq sualummik aamma sunnertinnikuuvoq. Kisianni GM-eqalernera arlaatigut aamma piumassusermik tunisigaluarluni ukua unammiuaartarnerit Island Gamesit Arctic Winter Gamesillu assut malunnarput ingerlanneqanngitsut. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissamut, Nuuk siuaqqalaarpoq. Karutaalip isertitaanik. Arnaq Poorby ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Nivi Fly assiilluarpoq. Inaluk aamma isersimavoq. Siornatigut Inaluk B-67-inik arsaqataangaatsiartarnikuuvoq, B-67-illi ukioq manna aamma peqataannginnamik. Inaluk Rosing Petersen. Yes. NÛK-ni peqataavoq. Malunnartumik kisianni aamma una sungiusaasuat Aili Pedersen. Aapparisaalu Lisa Lind. Amigaataalaarput. Siornatigut peqataasarnerminni aamma isumalerujussuusarmata. Aili peqataasinnaasimanngilaq suliaritinnikuugami kiisalu aamma Lisa Lind anaananngoramik. Taamaammat aamma kisianni qularinngilara ukiuni tulliuttuni aamma uteqqikkumaartut. Tassa eqqaallattaavagut angajoqqaanngoreernerup kingorna timersuummik aallussillutik ingerlaqqittartut. Tassa taamatut angajoqqaanngoreernermi pingaartumik angajoqqaanngorlaanerup nalaani timersuummik aallussiinnarsinnaanermut ilaquttariittut tapersersoqatigiinneq aamma apeqqutaangaatsiartarami. Taamaappoq. Nuannertarpoq. Taamatut aamma piffissaqarusuttarput timersuutit nuannarisamik aallutiinnarnissaannik. Laila Platou. Victoria Black. Black. Niaqornillugu aamma periarfissarsilluaraluarpoq. Kiinaatigut patittuulaarunarpaa niaqumminneratigut kisianni Victoria Black ajoquterpasinnagu utimukaarujoorpoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissamut. Sekundialuit ingerlariiginnartut Andrea Heilmann anisariaqarnikuuvoq arsap siulliuniulluinerani annernermi kingorna. Aamma uani unamminermi isersimaqqissinnaanissaq ilimanaateqarpallaanngilaq, maanna Natermi issiavoq. Manumina Reimer maannakkut isersimaqqilerpoq. Laila Platou. Una aamma immikkut maluginiarneqarsinnaavoq, Ivana Mølgaard inuusuttuarannguuvoq. Piginnaasaa spillerforståelse annertoorujussuulluni tassani. Aamma ukiuni tulliuttuni pissanganarpoq timersuut ingerlatiinnassaguniuk sumut killissinnaanersoq. Assut timikkut unammillerneqarneq Victoria Blackip sungiusimagaa malunnartorujussuuvoq. Sarmingarneqaraluarluni tamakkua taamatut unammillerneqarnerit imatut uippalliutiginagit annerusumillu sinnersitsissutigiissanagit arsarnini ingerlaterujuinnartarpaa timi atorlugu arsaarniarneqangaatsiartaraluarluni. Taamaappoq. Angissutsini aamma atorluaramiuk arsap illersorluarnissaani. Aamma malunnarpoq, anerpiaavinngilaq unammineq una siulleq immikkoortortaat. Team timeout, NÛK. Ali Pedersen qanoq oqaasissaqarsimassanerpoq. Ajunngilaq, pressilaartorujussuugami nuisaqattaarnerup, de presser meget. Vi skal mere frem, eller aamma taakkua, vi kan prøve dem uku op, saassusseriasaarluta taamatut. Aamma når de alle sammen er her, taanna et. Prøv den lige. Hvor to løber frem. Og vi må ikke glemme afstanden. Og afvent. Lad være med at presse hende. Taannaanngitsoq. Ja. Taannaanngitsoq. Ja. Alla pressersinnaavoq. Ja. Ja. Men husk aflevere til midten og så løb. Men husk ikke heller ikke komme tæt. Ila taanna itsi marluk ammukariarlutik taakkua. Ja. Ja. Aap. Ailip oqaatigivaa systemit assigiinngitsut sungiusarsimasatik misileqqulaarlugit. Oqaatigineqarpoq pressingaatsiartut GSS-ermiut namminneq aamma pressilaaqqullutik taamaallaat Najaajap arsaq tigugaangamiuk utaqqikumisaalaartassasut. Ja, taakkuunerugunarput. Minutsit arfiniliuinnarput. Aamma arsaq tassani kattorneqarpoq. Taamaattumik Nuuk frisparkertussanngorpoq. Piareerpasinngilaq. Suu. Inuttaa aamma tupappasilaarpoq. Uani aamma eqqaavaat Lorpit. Suu arsaq. Tappikuuna qutsiartukkut siumoorlugu periarfissarsinermik kinguneqalaarsinnaasarmata. Tassa aatsaannguaq takuarput. Arnarpoq peeqanoq isimmitsillaqqitsigaminersoq sakkortungaatsiartorsuarmik isertitseriarluni aamma una. Frispark GSS-imut. Uani aamma eqqaaneqarami GSS-ikkut pressingaatsiartut arsarfiusumi qullangaatsiaqattaarneri atorluassagaat lorpernerminni. Aamma taanna Aalip maluginiagaa sortoruminaappoq. Suu. GSS Nuup illersuisarfiani qanilleqattaartorujussuuvoq. Arnarpoq Egede. Aamma misileerialluni. Aamma annerpoq. Arnarpoq Egede aamma nallarpoq annerluni. Aanngalunnguatsiartoruni. Suu. Aanngajuersertereeruni. Imminut pilliutigilaartarami. Arnaq ataaseq arsallaqqeqigami ilisarnaannarpoq taamaasiortarnera, arlaata unitsinniassaguniuk sakkortuumik unitsittariaqaramiuk. Angisoorsuunngilaq kisianni arsaaffimmi initoorujussuuvoq. Taamaappoq. Panu P. Grønvold, aana, misili. Sørensen periarfissaq. Ai! Periarfissarujussuaq. Målit inoqanngitsut. Pilup uniortooramigit. Pilup Broberg. Pilunnguaq Broberg taava torrallaavillugu Panu P. Grønvold tunniukkaluarpaa. Arsamut siulliuniullutik. Uumma. Tamaviaarpassuarput. Una dødboldimik taasartagaat arsaq tigummineqarpiarnani aqineqaqattaartoq, dødbold taakkua navianartupilussuusarput målimik kinguneqarsinnaasarmata. Uani takoqqipparput Victoria Black assut arsaq illersorniarsarigaa. Ai. Arsaq. Uangilaalaarlu eqqarsaataajunngitsorujussuugaluarpoq. GSS arsamik aallartitsisuussaaq. Minutsit sisamat missiliuinnarlugit amigaataapput muminnissaq sioqqullugu arsaannissamut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. NÛK-kkut ataaseraaqqallutik siuaqqasut GSS-ikkut suli isertitsinngitsut. Nuuk sinatungaaninngaanniit arsamik aallartitsisuussaaq. Sinaatungaatigut ingerlateriaqqissallugu periarfissiissutaasumik Karutaal aatsaannguaq tunniussillualaavikkaluarpoq. Nuummilu maannakkut isersimatinneqarpoq Ungaaq Amundsen, nummer 8-mik kiatilik. Frispark. Kisianni Victoria Black taannaavoq Arnarporup aamma Karutaal taakkuunerupput muminnissaq sioqqullugu Nuummi isersimaannaavissut. Suu. Najaaja GSS-iminngaanneersuni sivikitsuinnarmik anisimatsiarnikuuvoq, Arnarporup arsaq illersorlualaavippaa. Oqarinnittuut inorujorujussuunngikkaluarluni timini atullaqqippaa arnap. Arsaq illersorluarsinnaavaa. Victoria Black niaqummillugu qeqqanoorpaa Ungaaq Amundsen, eller naa. Lisa Møller Lund. Qanormita periarfissarsissappat. Ulla Kleistimut arsaq apuutinngilaarpoq. Ungataaniittuusunut nilliatitseqattaalaavissorniarunarput. Suu. Uani aamma målimik ataasiinnarmik nikinganeq mumereernermi pissangatitseqataangaatsiarniarunarpoq. Naarsuaq. Aamma annersittoorpaa. Niaquatigut eqqoramiuk Nuunu Maria Lukassen takanna. Avaarunarami. Qiasunnguuvoq aamma. Nuunu Maria Lukassen aamma uani arsarnermi isumalerujussuuvoq GSS-imut, arsalerisinnaasuni GSS-ini Najaajalu marluullutik isumaqartorujussuugamik. Ajananikuippoq ajornani. Uunga unamminermut una pisoq isernaataangaatsiarpoq. Timi assut atorneqarpoq. Taamaappoq. Nuunu Maria aamma siornatigut AWG-mi aamma peqataasarnikuuvoq. Arsartuulluni. Saniatigut aamma håndboldertarpoq. Paarlallugu iserpoq Iluna. Iluna Olsen Lennert. Yes. Aamma sinatungaaninngaanniit aallartitseqqissapput. Taanna sinatungaaniit aallartitsisarneq sungiusarsimarpasippaat. Suu. Uasinngitsamut tunniutilaarlugu arsaq uterteqqeriarlugu qeqqanuugassanngortittoq Najaaja isertitseriarnissaq periarfissarsilluaraluarpoq. Yes. Uani arsaq uternerani Piluk arsaq uniulaartooramiuk periarfissaqaraluarpoq. Målini arlalinnik isertitsinissaminut GSS periarfissaqaqattaaraluarpoq. Periarfissatuannguit Nuummut takkuttut ilaat Nuup atorluarnikuugamiuk. Dommerit assigiinngitsunik naliliipput. Lisa Møller Lund. Anumina Reimer periarfissarsitigaluinnaqqissaarpaa. Minutsit pingasuinnaapput muminnissamut. Minutsit 30-angajaat maanna ingerlareersut, tassami minutsit 20-angaluarput piffissaliunneqartut nalunaaquttap unitseqattaarnera eqqarsaatigissagaanni. Minutsini 20-ninngaanniit sivisunerungaatsiarpoq takannalu aamma. Pilunnguaq Broberg annerpallappoq arlaannik nikeriarnermini seeqquni aajuna patippaa. Anniartorujussuuvoq aamma. Arsarneq unikaallannerani atorneqarluapallappoq imeriartorlutillu oqaluutipallallutik. Pissanganarpoq Ukunani ajugaasut kikkuujumaarnersut aqagu finalemi I-69-imut qanoq inissisimajumaarnersut. Taama. GSS målimik ataatsimik I-69-imut ajorsarpoq ippassaani. Nuuk uani unammersuarnermi suli I-69-imut unamminikuunngilaq. I-69 semifinalemi siullermi ajugaangaatsiarnikuuvoq UB-68-imut. Uani aamma eqqaaneqarsinnaavoq GSS-imi peqataasarnikuugami Asii. Asii Kleist Berthelsen. Ja, massakkut Danmarkimi najugaqarami arsarnerlu aallulluarlugu Fortuna Hjørringimi ingerlallualaavissorluni. Kisianni malunnartarpoq amigaataasartoq unamminerup nalaani, arsalerilluartarnera initusarami arsarlu tigugaangamiuk assut toqqissisimanartarluni. Ukiukikkaluarluni piginnaasai annertugamik. Pilunnguaq anninneqarpoq. Arsarnerlu aallarteqqissinnaanngorpoq. Nuunu Maria iseqqissimavoq niaquni patillattaalaaraluarlugu soorlu ajornavianngitsoq. Minutsit marluk sinnilaaginnarlugit tassa amigaataapput muminnissamut. Dommerkast. Nivi maannakkut aamma isersimatinneqarpoq, Nimi Lemvig. Aamma seeqqui sukaruteqarput. Inuusuttunnguullunili seeqqumigut annillattaartarnikuugami seeqqoruteqarpoq. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. GSS sinatungaaninngaanniit arsamik aallartitseqqippoq. Arnarpoq Egede. Målmandilli ornippaa anisillugulu. Malunnartumik una unammineq nipituneruvoq. Suu. Siulianinngaanniit. Kamiit Singi qilersorlualaarlugit. Arnarpoq Egede sinatungaaninngaanniit arsamik. Isimmittariaqaramiuk inissilluarpallaanngikkaluarluni isimmippaa. Tassa arsap inissinnerata kingorna sekundit sisamaat nallertinnagu pinngitsoorani arsaq isimmineqartussaagami. Taama pisoqanngippat unammisaasut aallartitsisussanngortinneqartarami. Una semifinali, uani semifinalimi muminnissaq sioqqullugu timikkut assoroorfiungaatsiartoq, timi atorlugu arsaaffiungaatsiartoq. Maanna mumilernermi anersaartulaarnissaq soorluuna pisariaqartinneqartoq malunnarsiartortoq. Suu. Uani aamma maluginiarpara nummer 5 GSS-iminngaanniit iluuna Lennart Olsen. Timini aamma atortupilussuuaa arpasaqattaarluni, nuisaqattaarluni periarfissarsiortupilussuuvoq. Najaajap taanna atorluaqattaarpaa, tunisaqattaartarlugu arsaq tigugaangamiuk iluunamut. Kisianni illuatungaani aamma NÛK-kkut målertik illersorluartaramikku. Kautan. Teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Nuunu Maria Lukassen. Sekundit 37 taamaallaat amigaataapput muminnissamut. Nuuk ataaseqaqqalluni siuaqqavoq Karutaali pisertitaanik. GSS-ili isertitseriarnissaminut, isertitsinissaminut periarfissarsilluaqattaarnikuuvoq suli maannamut atorluarneqanngitsunik. NÛK utaqqimaarnerulaarput Najaaja tigugaangamiuk. Utaqqiinnalerpaat muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartup naammassinissaa sekundit quliinnanngoramik. Karo Dahl. Ala. Periarfissaq kingulleq. Målimik aamma toqaraluarpai. Tassalu minutsit 20 siulliit pissanganavimmik pisoqarfiungaatsiartumik ingerlanneqartut naammassipput. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiittoqareerpat Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.